Яшәү бәхете күңел сафлыкта, яшәү бәхете дуслык хаклыкта, яшәү бәхете илең, халкың өчен хезмәт аша тыуган шатлыкта дип язган Башкортстанның халык язучысы Зәйнәп Биишева. Уның был рабагые әйтерһең ярты быуат гомерен яшь буынды тәрбияләүгә арнаган, ысын мәгънәсендә халык мөгаллиме Марат Мөхәммәтьян улы Хафизовка төбәп әйтелгән. Кешенең шәхес буларак дәүмәлен кәсер менән үлсәү тәртибе бар. Хәзыкса өстендә уга халык биргән баһа, аста үзенә үзе биргән баһа. Ни кадәре уны халык хөрмәт итһә, һәм шул ук вакытта үзе баҫалҡы булһа, дәүмәл ҙурыраҡ һәм киреһенсә. Мин шул ҡадар яҙмышыма ҡыуанам. Ябай шул Юлдаш ауылынан мында уҡырға килеп, 8-нче классҡа. И уйлап ҡарағыҙ. Ул тоже 56-нчы йыл, тоже юғары уҡыу йортон тамамлап, эшкә килә Марат ағай. Аны беҙҙең класс етәксе итеп ҡуялар. Мин 8-нче Б классында уҡыным. Ул 3 йыл буйы беҙҙе уҡытыу ғына түгел, ә тәрбиәләне. Мин хәҙер дә һоҡланам. 31 декабрь, яңы йыл. Ул беҙҙең менән. Аның бит ғаиләһе бар, балалары бар. Яй каникул ваҡыттары килсәм. Ул беҙҙең менән лагерҙа, хеҙмәт лагерында журналистың. Шунан анда турпоход мына, или театрғамы, филармонияға. Ул һәр ваҡыт беҙҙең менән. Мин иҫем китә. Ошо көнгә ҡаҙар уйлайым. Ул үтсеке. Нисек аны хатыны ҡыуып сарманы иҙән. Ул атай урынында, әсәй урынында беҙҙең менән бергә булды. Мин әйтәм бит, яҙмышыма бик ҡыуанам. Беҙ уҡыу бөткәнемә уже 59-нчы йыл мин сыҡтым. Ошо көнгә ҡаҙар беҙ аның менән хат алышып торабыҙ, телефон аша һөйләшеп торабыҙ, бер-берҙең хәлебеҙҙе белеп торабыҙ. И мин шул ҡаҙары шундай кешенең ҡулына эләккәнемә, ошо көнгә ҡаҙар мин ҡыуанам. Марат Мөхәммәтьянович белән 57-нче йылда осраштым. Бер ваҡыт Марат Мөхәммәтьяновичтан һорайым. Марат Мөхәммәтьянович, һоҡланам бит инде, күрәм. Шул саҡлы ипле, бәләкәй саҡтағы карточкаңды күрһәт әле тимен. Аны мин бәләкәй итеп күргем килде шул ваҡытта. Ана шул карточкаңды атаһын, әсәһен күргем киләм. Мәхтүмә Ислам ҡыҙының йәш коллегаһының бала сағы сығышы менән ҡыҙыҡһыныуы әлбиттә юҡҡа түгел. Башҡорт халыҡтарында сит яҡтарҙа матур йөрөһәң, кем балаһы тип һорайҙар тигән юлдар бар. Марат Мөхәммәтьян улы 1931 йылдың 13 ноябрендә ул саҡтағы Оло Теләк районының, хәҙер Иглин районына ҡарай Ташлыйылға ауылында донъяға килә. Хәлле генә крәҫтиән ғаиләһендә тыуғанмын мин. Атайым беренсе донъя һуғышында ҡатнашҡан. 3 йыл Австрияла плендә булғандар, үҙенең дуҫы. Һуңынан беҙ алар менән шул нәҫелләшеп киттек. Минең ҡатынымдың атаһы Абдуллин Ниғмәтйән. Икеһе Австрияла плендә булып, һуңынан Германияла революция башланғас, алар ҡасҡандар. 18-нче йылдың йәйендә Самарала килеп Ҡыҙыл армияға үҙҙәре теләп ингәндәр. Ул ғүмер барына ошо хужалыҡта эшләгән инде, бригадир булып эшләгән, фирма мөдире булып эшләгән иҫләйем. Бөйөк Ватан һуғышы ваҡытында колхоз рәйесе булып эшләне. Әсәйем Хәтимә Ҡаһарман ҡыҙы, ул ғүмер барына ошо колхозда ябай эшсе булып эшләне. Бик тырыш кеше булды ул, гәүҙәге бәләкәй генә ине, шундай тиҙ йүгереп, көлтәләрен, игенде, арышты, бойҙайҙы киҫкәнен, аны бәйләгәненә күҙ өлгөрмәй, күҙ эйәрмәй, мин йыш ҡына була торған инем, аның шул баҫыуҙа эшләгән сағында 94 йәшендә шул үлеп ҡалды инде. Оло ағайым 42-нче йылда Башҡорт атлы дивизия составында булды. Шунда
Дон далаларынан шул һуңғы хаты килде инде. 42 елдың көҙөйін ул. Мына һуғышҡа инәбеҙ. Еңгәбеҙҙең 4 балаһы ҡалды. Былай да еңелдән булмаған тормош 1945 елда атаһы вафат булғас бөтөнләй ауырая. Ас көйөнсә көн һайын 5 саҡрым ара ауылға, мәктәпкә барырға кәрәк. Тамаҡ хаҡына күрше урыҫ ауылында утын ҡырҡыуҙарҙа елеккә үтә. Ирекһеҙҙән артабан уҡырғамы тигән һорау туа. Шул саҡ Хәтимә инәй улына ғүмерлек фәһемле һүҙ әйтә. Ул һиҙҙе, мин уҡыуға һалҡынайҙым. Ул алай әрләшмәй торған. Беҙҙең ғаиләлә әрләшеү тигән, ҡысҡырыу тигән нәмә булманы. Ул миңә былай әйтте. Ярар, улым, ана Минһаж ағайың ҡартайған, уға алмашҡа ана оның урынына көтөү көтәрһең тине. Минһаж ағай ул ғүмер барына беҙҙең ауылдың фәҡир кеше. Ана шул ғүмер барына даими рәүештә халыҡтың көтөүен көткән кеше. Мына шундай шул әсәйемдең әйтеүе миңә ныҡ тәьҫир иткән. Үҙгәрҙем бит мин. Уҡыуға ҡараш. Юғары кластарҙа мин һәйбәт уҡыным. Марат Мөхәммәтйән улы мәктәпте уңышлы тамамлағас, хәрби диңгеҙ училищеһына уҡырға барырға уйлай. Шул ваҡытта уның яҡын апаһы, химия өлкәһендә башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарынан беренсе ғалимә, Өфөлә нефть эшкәртеү буйынса ғилми институтты ойоштороусы һәм беренсе директоры, РСФСР Юғары Советының 2 саҡырлыш депутаты Мәғрифә Мәүлитова икенсе юл тәҡдим итә һәм асылда ҡустаһының яҙмышын хәл итә. Тормош юлында бер һынылыш яһаны ла ҡуйҙы апайымдың әйткән һүҙе. Аның әйткән һүҙе былай ғына тине. Ярар инде, аралашманы. Ярар инде, беҙҙә диңгеҙ юҡ. Һин үҙебеҙҙең халыҡҡа хеҙмәт итергә теләгең юҡтыр инде тине. Хоть ер аҫтына кереп кит. Ул бит инде үҙе ең һыҙғанып ошо республикаһына хеҙмәт итеп, һуғыш ваҡытында шул теге юғары сортлы, юғары октанлы бензин тейҙәр, авиационный бензин. Шул лабораторияһында бит эшләп сығара беренсе булып. Барып военкомдан документтәрҙе алып, үҙе алып китеп пединститутҡа минең документтәрҙе тапшырҙы. Марат Мөхәммәтйән улы 1952 йылда Башҡорт дәүләт педагогия институтының тарих факультетына уҡырға инә һәм 1956 йылда уңышлы тамамлай. Һуңғы курста уҡығанда атаһының Өфөлә йәшәгән яҡын дуҫы Ниғмәтйән Абдуллиндың ҡыҙы Рәйләгә өйләнә. Йәйге каникул ваҡытында танышып киттем. Ошо минең киләсәк ҡатынымның туғандары беҙҙең ауылда йәшәй ине. Алар элемездән барла. Ана минең ҡатыным шул мединститутта уҡый ине ул. Шул каникул ваҡыттарында ул да ҡайтып йөрөй ине каникулға. Шулай тура килә. Марат Мөхәммәтйән улы урта мәктәптә 21 йәштә, институтта 25 йәштә тамамлай. Буласаҡ кәләше унан йәшерәк булһа ла, был ваҡытта Башҡорт дәүләт медицина институтын, аспирантураны уңышлы тамамлап, кандидатлыҡ диссертацияһын яҡлап өлгөрә. Өмөтлө йәш ғалиманы институтта уҡытырға ҡалдыралар. Ишәп бар ине, үҙебеҙҙең районға ҡайтып, үҙебеҙҙең мәктәптә директор булып эшләргә. Миңә директор эше оҡшай ине. Мин үҙебеҙҙең директорға ярҙамда итеп йөрөнөм. Ул беренсеме, икенсе курста ғына уҡый ине үҙе. Мин курсовой эштәр яҙыша инем. Юғары кластарда. Шуға күрә мин аның эшен һәйбәт белә инем. Аның кабинетына беҙ йыш ҡына ултыра инек. Шулай иҫәп бар инем. Минең пландарым үҙгәреп китте. Мин барҙым, ана шул Мостафинаның урынбаҫары Хаят Миңниәхметовна Яфаеваға. Яфаева ул кадрдар буйынса аның урынбаҫары ине. Бернисә мәртәбә ул минең мәсьәләне хәл итмәне. Шунан мин индем Фатима Хәмитовнаның үҙенә яҙылып инде рәсми рәүештә. Шунда әйтте ул миңә. Белмәйем, мин оҡшаным микән инде. Нәмә менән оҡшаным? Мин тәжрибәһеҙ бер кем дә юҡ.
Телефонды алдыла трубканы шылтырата Яфаеваға. Niye almayız, niye birinci internetқа onu tarih okutuna yibermeyiz deyip. Ol yaş kişi tecrübe alır şunda eşlep. İşan 30 Ağustos gündü 56 yıl ini oldu. Buna 51 yıl gitti. Mine направление берdiler. Emin 1 sentyabr gündü şunda eşley başlanım. Ol vaqtағы 1 hanlı Fiqalahının 1 hanlı internat məktəbinə ben 1960 yılda geldim. Bana oşu yerdəki iň təvge yıl ini ol vaqtda. Kolay alan ini, iň təvge qasardı biz ultırttık. Hem bana 2-nji klasta okugan vaqtda bizge Marat Ahmedjanoğlu tarix dərsindən okutusu olub kerdi. Təvge yılda, iň təvge yıldan başlap, iň təvge dərslərdən başlap, tarix dərsin biz unan habaqala başlanıq. Hem şol vaqtda biz onun bilen yakınaydık. Ol bizden yaşayandan okutuslar ülkendirek bola bitne. Şolay bola qaramaktan ol bizden tеңдеши бит хамак үҙебеҙҙе тоя торғайныҡ. Бына мәсәлән без буш ваҡыттарда үҙебеҙҙең класс менән Марат Мөхәммәтйәнов менән тирә-яҡҡа сағала китә торғайныҡ. Ул безнең менән әлеге шул класстың бер уҡыусы хамак бергә йөрөй. Шунда нимә генә тураһында һөйләшмәйһең. Әйтәйек, бына ошо фатта бит без икәү төшкәнбез бында. Ана шул айры булырлыҡ, мин уҡыусы бит, ул уҡытыусы, дуҫтар хамак торабыҙ бит инде. Был ятаҡта Қасан ғана қарама, ятаққа ол тіләһә қай вақытта келе, біздің менен шунда әлеге түрлі хәлдер турасында һөйләшә, бит һәм бына үҙебеҙҙең дуҫтар һымаҡ фотоға төшөрөп алабыҙ бит инде. Ҡыҙлар тураһында һөйләшә торғайһығыҙмы? Әгәр дә дуҫың икән, анан бер ниндәй сер юҡ инде ул үтәнән үтә күреп торғайны. Һинең анда күңел һалып биргән ҡыҙың кем, теге бүтән кешенеке кем дип, һәм һиҙҙермәй генә үҙенең кәңәштәрен бирә торғайны. Быныһы ул әйткәнде, бына был фото ул 20-нче мәктәптә директор эшләгән вакытындагы фото. Ни өчен минең кулга килеп эләккән дип уйлайһығыҙ? Аны шундай хикмәте бар. Күрәһең, бына уйлап ҡарағыҙ. Мин беренсе буын дип алайыҡ бит инде, минең улым 20-нче мәктәптә уҡыны. Тап бына Марат Мөхәммәтйән улы унда директор булган саҡта уҡыны бит инде. Һәр ваҡыт барып, ата-әсәләр йылышына ҡатнашып, шунда әлеге шул тормош хәлдәре тураһында һөйләшеп, баланы нисек тәрбиәләргә ул минән кәңәштәр алып, аралашып йөрөй торғайныҡ. Менә хәҙерге ваҡытта шул Артурҙың улы уҡый Башҡорт лицейында. Әлеге ваҡытта шулай уҡ минең 3 буынды уҡытҡан, 3 буынға тәрбиәгә юл биргән шәхес дип әйтергә мөмкин бит инде. Шундай юл биргән беҙгә, беҙҙең ғаиләгә махсус рәүештә һәр ваҡытта, һәр буын янында инде хаҡында торған шәхес дип әйтергә мөмкин. Беҙҙе гел бер классларға ҡуялар бит. Иң ауыр детдом балаларына уҡытырға булһа ла детдом балаларына ҡуялар. Я класс етәксеһе был класста, 2-нче класста мин, берһендә Марат Мөхәммәтйәнов. Ни рәүешледер туры килгән. Мин моны үҙемнең бер бәхетле судьбам дип аңлайым мин аны. Күңелле, үҙе матур итеп ауыҙын йырып йылмая бит инде ул. Һиңә бер ҡаршы һүҙ әйтмәй. Ну, утыртып ҡуярға, может, инде ул профорок булган ваҡытларында, миском булганда, мин завуч булып эшләгән ваҡытта, Әнүәр белән бергә эшләнеләр бит, Әнүәр Закирович белән. Эй, аларның татулығы. 50 йылға яҡын ифрат, бер-беребеҙҙе танып, белеп, дуҫ булып йәшәп ятабыҙ. Бергә эш, бергә эшләү, уҡытыу һөҙөмтәһендә беҙ яҡынайып, дуҫлашып киткәнбеҙҙер тип уйлайым. Эш яғынан инде ижади кеше Марат Мөхәммәтйәнов. Ул ғәжәп талапсан, иҫ киткес намыслы кеше. Ул турала инде бөтә уҡытыусылар да, тәрбиәселәр дә, унда интернат балалары ла уҡый ине, детдом балаларынан килеп уҡыусылар да бар ине. 9-нсынан, 5-нсенән, тағын бер детдомдан килеп уҡыусылар булды. Ну, ихтирам яулады. Дүйім ихтирам, бөтәһе. Анда бергә эшләгән уҡытыусы, тәрбиәселәргә түгел, балалар яғынан оло ихтирам яулап алған кешеләрҙең береһе булды. Мәктәптә бына уҡыусы егеттәрҙең яратҡан ҡатын-ҡыҙ уҡытыусылары була. Һуңынан улар ҡыҙҙар менән дуҫлашҡанда ла нисектер ориентирҙы тоталар бит инде. Марат ағай беҙҙең өсөн ир заты булараҡ шундай ах итеп ҡарап торорлоҡ матур уҡытыусы ине. Шунан һуң ул шул тиклем тәрбиәле булды. Бер ваҡытта ла бер баланы ла кәмһетмәне. Шундай хөрмәт итеп уҡытты.
Бик белмәһәң дә оятһыҙ дип кенә әйтһәйдер ине, ә булай алама итеп махсус дәресте бүлеп, тукталып, укучыларҙы әрләмәне инде. Беҙҙе патриот итеп тәрбиәләне. Был нимәлә сағылды инде? 7-нче сыйныфты беткәс, беҙ Шайморатов дивизияһы буйынса тарихи походка бардык. Һәм шунда ул беҙҙе 25 баланы нисек йөрәге етеп алып сығып китте. Бер ай буйы йөрөп ҡайттык Украиналарҙы. Ауылдан ауылға йөргәндә башҡорт яугирҙәренең ҡәберлектәре бит инде. Шунда туҡтап, фамилияларҙы эҙләйбеҙ, һәр кем үҙенең туғанын бит инде. Шунда ошо райондан түгел микән, был райондан түгел микән тип, хатта уҡыусыларҙың фамилияһына тыҫмаллап инде, шул фамилиялар килеп сыҡһа, үҙе уҡытҡан уҡыусыларҙың шуның туғаны түгел микән тип, шулай әйткәндәре хәтеремдә ҡалған инде. Һеҙҙе яҡын айта, яугирҙәргә. Әйе, яугирҙәргә ул беҙҙе тормошҡа яҡын айта. Бына шулай итеп беҙҙе шул тиклем матур итеп бер ай буйына йөрөтөп алып ҡайтты. Шунан инде мин тағы ла уның менән тормошомда шундай бер ҙур бәхеткә ия булдым. Мин уның ҡулында уҡыттым. Сибайҙа эшләп йөргән ваҡытта ул мине Рәми Ғарипов гимназияһына башҡорт теле әҙәбиәтен уҡытырға саҡырҙы инде. Һәм үкенмәйем, аҙ ғына эшләп алһам да, ул шундай, әле мин аны уҡытыусы итеп ярата инем. Һуңынан инде уны етәксем итеп тә яраттым. 1968 йылда Марат Мөхәммәтйән улын Черниковкалағы 77 һанлы мәктәптең директоры итеп тәғәйенләйҙәр. 1973 йылда 20 һанлы башҡорт мәктәбенә директор итеп күсерәләр. Мин һәйбәт кенә мәктәптәр үттем бит, быға тиклем. Мына Исмәғил Мөхәммәт улы Ғафаров, ул аҡыллы кеше ине. Анан күп нәмәгә өйрәнергә мөмкин ине. Мин бит аның менән эшләнем әле 5-6 йыл. Шунан һуң Аслаев менән эшләнек. Аслаев бик оста, тәжрибәле етәксе ине. Минең үҙемнең бер багажымда бар ине. Ул кеше менән эшләү, мин ул йылларға тиклем оҙаҡ, бер 8 йылмы күпме, партия секретары, правком председателе, та кемдәр булып эшләп. Әйе, кеше менән байтаҡ ҡына мин эшләп алған инем. Йәшлек гәзитендә 2003 йылның 12 август һанында Башҡалала беренсе башҡорт мәктәбе тигән мәҡәләгеҙҙә һеҙ ҡайһы бер мәлдәргә генә туҡтап үтәһегеҙ. Бына нимә тиһегеҙ? 20-нче мәктәптә астырыу үтә ауыр булды. 70-80 йылдарҙа унда эшләү лә еңел булманы. Миңә бер нисә мәктәптә директор булып эшләргә тура килде. Береһендә лә эшләү еңел булманы, ләкин ул ауырлыҡтарҙы 20-нче мәктәптәге ауырлыҡтар менән бер нисек тә сағыштырырлыҡ түгел ине. Сөнки бында юғары власть һәм партия органдары сәйәсәте менән тыуҙырылған ҡаршылыҡтар менән күҙгә-күҙ осрашырға тура килде. Ул мәктәпте астырыуҙа мин ҡатнашманым. Менә шул мәктәп 3 йыл эшләгән ине, мине күсерҙеләр директор итеп. Мин анда шул 7 йыл ярым эшләп алдым директор булып. Ысынлап та. Менә тәүге йылны 73-нче йыл мин килдем 1 июлдә директор булып. Ул тиклем власть органдарының, партия органдарының алай теге мәктәптең эшенә таяҡ тыҡҡаны ул тиклем һиҙелмәне. Менә 74-75 йыл. Менә ошо 2 йылда нәмә булғанын мин аңламайым. Нәмәлер булды, ниндәйҙер шул сәйәсәт, милли сәйәсәт үҙгәреп китте микән, нәмәлер булды. Менә ошо мәктәпкә китте бит һөжүм. Һөжүм китте. Тикшереү, минең өлкә комитетының фән, мәғариф бүлеге мөдире үҙе килә мәктәпкә. Мин Мәскәүгә эш менән киткән инем, шул мин юҡ саҡта килеп, тикшереп, бөтә нәмәне ҡарап, үҙенсә мин уға ҡаршы әйтер кеше юҡ. Шуның менән файҙаланып, өлкә комитетына мин Мәскәүҙән ҡайтҡас кәңәшмә үткәрҙеләр. Бер мәктәп буйынса 3000 мәктәп республикала
үткәрәләр өлкә комитеты. Бер мәктәп буенча кәңәшмә. Үткәрә совещаниене алып бара идеология буенча безнең билгеле секретарь. Шунда ана шул бик зур гаип ташланалар инде мәктәпкә. Асыктан асык. Милләтчелек үдәге бездә барлыкка килде. Аның эшенең юнәлеше дөрес түгел, төзәтергә кирәк. Хәзер тотындылар инде. Ней кадрдар мәсәлән миңа бер артлы замдар тыгалар, кадры имеш мәктәптән ныгытырга кирәк. Рустарды алырга кирәк, рус класслары асырга кирәк, безгә башкорт класслары утыртырга урын юк. Урын юк. Бик нык сыгыш яһаным. Мин гомердә шул тиклем акыллы сыгыш яһаным, аргументлы сыгыш яһаным булманы гомеремдә. Менә бер мәртәбә булды, ана шул комиссия киннән килтергән бөтә дәлилләрен берәмләп аргументлап юкка сардым. Шунда әйтте ул обком секретаре министрга, һин нишләп үзеңне тыңламаган кешене директор итеп тотаһың? Менә шулай була карамастан мин тагы еще 5 ел эшләп алдым анда. Мин уйлыйм, безнең хезмәт менә шу ата-әсәләрнең ошо елларда, менә мин эшләгән 7 ел ярым вакыттың тоткан урыны ошо башкорт мәктәбе итеп хаклап калудалыр дип. Обкомдагы кәңәшмәнән һуң ул сакта партияның Совет районы комитетының идеология буенча секретаре һәргә минең менән эшләүе еңел булмаячак дип Марат Мөхәммәтҗан улына вәгъдә бирә һәм вәгъдәһен үтәү өчен бөтә көчен һала. Дежурствода бер бала йөгереп килеп, Телбәр алтынына, бездә ситтән кешеләр килгән. Ситтән ике агай килеп утыра дип әйтте, тәрбиясе апайым ди. Мин мәктәптә инем, 4-тән 5-6 тирәһенә саккан күрше мәктәптең директоры, бик билдәле, бик үденә абруйлы директор. Үденең ата-әсәләр коллективының шулай ук абруйлы кешеһе менән бергә мәктәп менән танышырга, мәктәпкә үзләренең мәсьәләләрен хәл итәргә карарга килгәннәр икән. Бу хәл турында каршыга сыктым да, мин аларда каршы алдым һәм һөйләшеп киттек инде. Мин әйтәм, Марат Мөхәммәтҗанович юк, директор урында түгел. Нинди мушыннан килдегез? Бына бит мәктәпте карарга килгән идек. Мәктәпкә, һеҙҙең мәктәпкә район комитетын, район партияның район комитеты, башкарма комитеты һәм район мәгариф бүлегенең карары сыгырга тора. Һеҙҙең мәктәптең 2-нче сменаһында безнең укучылар укыячак. Чөнки һеҙҙең 1-нче смена буш тора. Дип миңа мөрәҗәгать итә. Мин аптырабрак калдым. Был минең өчен яңа хәбәр ине һәм без бит инде ул вакытта бындай нидәргә каршы килә алмайбыз. Ләкин елмайып әйдәгез алай булгас, менә урынында карарга килдек, шуның менән танышырга килдек ди. Мин әйтәм, алай булгас, әйдәгез мин һеҙҙе күрһәтәйем, мин һеҙгә күрһәтәйем, йөрөтәйем. Чөнки безнең мәктәп 2-нче смена гына түгел, 3-нче сменала да балалар менән тулы. Һәм һеҙ монда һеҙҙе беҙ ҡабул итә алырбыҙ микән? Уныһын инде һеҙ үҙегеҙ бергәләп, шундай абруйлы ниҙәр менән бергә ҡарар итергеҙ, хәл итерһегеҙ тинем. Шунан киттек класстар буйлап, нисек? Һеҙ бит бер генә смена эшләйһегеҙ. Мин әйтәм, беренсенән безнең мәктәптең программаһы буенча оҙайтылған көн, группалар эшләй, сәғат 6-ла гына 7-гә тиклем уҡытыусылар мәжбүр булалар ултырырға балалар менән. Сөнки ата-әсәләр эштә булалар, шунан һуң гына алып китәләр.
Сәгать 6-нан һуң инде бездә интернат группалары эшләй һәм беренче этаж ятак буларак ситтән килгән, ерактан йөргән Черниковка биттәһеннән, Дёма биттәһеннән, Затондан килгән укучылар өчен ятак булып тора. Һәм балалар бында 7-20 бала безнең ятакта яшәйләр. Бына улар хәзер төшә башлаячаклар, группалардан вакыты үткән дип әйткәс, сынлапта карап йөреп сыктылар, мәктәптән буш түгеллеген күрделәр. Һоңнан елмаеп булай дине. Марат Мөхәммәтҗанович үзенә кадрларда сынлапта ия алган икән. Мәктәптә шундый матур балалар эшләй, һәм берһелә бит нисек кенә әйтеп һөйләшергә тырышманык. Һәрберһелә директор турында тик ыңгай гына фикердәләр дип. Безнең менән шулай итеп, менә шундый сорак булды. Инде генә сетерлеккә һораулар гына килеп торһа, без аларның берсен дә белмәнек тә, ишетмәнек тә, бик шома гына, ипле генә үзенең менән Марат Мөхәммәтҗанович бу мәсьәләләрдә хәл итә торган коллективта гауга дигән, тавыш дигән ни булманы. 78 елда миңа Өфөлә калырга туры килде һәм мин эш эзләп ошо мәктәпкә килдем. Ошо мәктәпкә килдем дә Марат Мөхәммәтҗановичка кердем. Ул мине шундай итеп әйтте. Әгәр дә эшләй алһаң, мына ярты ел һине вакытлыса итеп эшкә алам, коллектив бик матур, көчле, укучылар менән эшләй алганыңды, коллективта эшләй алһаң, мин һине даими итеп мәктәп сынок тосы итеп күсерәм дине. Ягъни һанау белән алай. Һанау менән алды, етти карап. Һәм бына бүген 29 ел мин ошо Башкорт Өфө калаһының 20 гимназиясында эшләп йөрим. Марат Мөхәммәтҗановичты без мына елда 1 октябрьдә Олылар көнен үткәрәбез бит инде, очрашуыбызга сакырабыз һәм бу минең генә бүгенге коллективтың гына теләге түгел, уның менән 70нче елларда эшләгән ветерандардың, укытучыларның теләге. Чөнки улар мына ошо очрашуда Марат Мөхәммәтҗанович булһын инде, без аны күрәбез гелә, уның менән һөйләшәбез гелә дип әйтәләр һәм бына ошо яһәттән һәм үзебезнең хөрмәтебезне белгертеп, без уны ел һайын ошо очрашуга сакырабыз. Ул шул тиклем бу эште ярата, килгән һайын һәрбер нимәгә игътибар итеп, яйлап кына мине үзенчә тәрбияләргә тырыша инде. Минең өчен ул өлге дә, мин артабында аның белән бәйләнешкә инерсәкмен дип уйлыйм. Марат Мөхәммәтҗан улы директор булган осорда интернат-мәктәп гимназия статусына ия була һәм беренче Башкорт Республика гимназия интернаты дип атала башлай. Гуманитар, медицина, табигый математика класстары асыла. Гимназия Башкорт дәүләт университетының, Башкорт дәүләт медицина институтының, Башкортстан авыл хуҗалыгы институтының база мәктәбе булып тора. Педсоветтың протоколларын карап утырдым бер сора. Нисек Марат Мөхәммәтҗанович выступать иткән. Шул педсоветтар буенча күтәрергә мөмкин, нисек менә безнең мәктәп-интернат ипләп кенә әйләнеп бара гимназия-интернатка. Беренче этапта ошлай күрәм, икенче этапта ошлай күрәм. Әйдә ошлай итеп, ошлай өлешләп күсәргә кирәк дип. Икенче финанс ягыннан. Шул вакытта Марат Мөхәммәтҗанович безнең бухгалтерия буйганган Октябрь районы, шулай бит. Вот. И Октябрь районы, Өфө калаһының Октябрь районы буйганган. Вот. Без республика гимназия ханалып Октябрь районына буйганбыз. Шуннан әлбәттә безгә бuna бuna калга безгә бирәләр. Марат Мөхәммәтҗанович вакытында күсерелде финансирование требовать итеп, вот без республиканский гимназия булгас, без республиканский гимназия булгас, без республика безне финансировать итеп, нәкышып бару күсерелде. Вот и безгә яңадан күбрәк финансирование китте бит инде. Төзелеш бара бездә яңа уку корпусын сдавать иттек, шуңа менә беренче атак реконструкцияла үтте, иске уку корпусы, менә хәзер икенче атак төзелеп бара. Вот шуңа Марат Мөхәммәтҗанович матур гына тәкъдимне бирә. Вот сораша, нисек күрәһегез Марат Мөхәммәтҗанович, нисек эшләре нигеп, вот дип кәңәшләр. Вот шуны миңа мәсәлән нык мөһим әлбәттә.
Марат Мөхәммәтьян улы директор булып эшләгән сактарында кадрдар һайлау, өметле яшьтәрне үстерүгә яуаплы карай. Юкка менә республика башкорт лицейының директоры Таһирян Ганиев уны атайы кебек күрә. Әйткәндәй, был лицейды оештыруда әүдем катнашучы һәм уның тәүге директоры Марат Хафизов була. Ул бүген дә лицейда эшләп йөри, социаль педагог вазифаһын башкара. Без аның таныш 30 елдан ашу. Атайым мәрхүм булгандан һуң, сынапта атайым урынына калган агай инде ул. Һәр вакыт әйтә, һәр йылышта, оперативкаларда, педсоветтарда шундый фикер әйтә. Укытучылар, тәрбиячеләр, без балалар шундый белем бирергә тиешбез. Алар шул белем белән үзләре киләсәктә файда күрергә тиеш. Яшь егет чит ил телен белергә тиеш. Шул өлкәлә безнең менә мәктәп әлеге вакытта республика башкорт лицейында нык итеп эшләй. Хәзерге яшь егетләр белергә тиеш компьютер технологиясын. Мәктәп шул өлкәдә нык итеп эшләй. Марта һәр вакыт шуны әйтә. Шул өлкәдә нык эшләргә тиеш һәм эшләйбез. Фәнгә егетләрне ялып итәргә кирәк. Яшь безнең мәктәптәге егетләр укый. Шуңа егетләрне һәләтле егетләрне фәнгә ялып итер өчен аларның тагын бер максат, тагын бер шарт, алар инглиз телен, фәнни инглиз телен белергә тиеш. Фәнни инглиз телен әлеге вакытта безнең егетләр математиканы инглизчә укып, химияны инглизчә укып, информатиканы инглизчә укып, экономиканы инглизчә укып, алар фәнни инглиз телен белә. Аларның киләчәге фән өлкәһендә өметле. Һәм ул әйтә инде, әлбәттә, яшь егет үзенең хукукларын белергә тиеш. Ул нинди талап аңа җәмгыять куя, аның нинди хукуклары бар, шул өлкәлә безнең мәктәп нык итеп эшләй. Менә 75 яшьлек өлкән агайыбызның карашы. Тәрән елга ага айшым гына һай елгалар ага шылтырап дип йырлана башкорт халык йырында. Марат Мөхәммәтьян улының гомер юлын тәрән елганың агышы менән сагыштырып булалар. Акмулла күк ишәк юлдаш булып моңдаш булмас дигән. Марат Мөхәммәтьян улы үзенә ысын моңдаштар таба белгән. Әлбәттә, был иң беренче уның үзенең шәхсенә бәйле. Дусын кем, әйт, мин һинең кем икәнеңне әйтермен диләр бит. Марат Мөхәммәтьян улы үзенең гомер юлында осраган изге күңелле кешеләр, ягъни үзенең рухташлары турында хатирәләрен күңел түрендә һаклап ак кагызга төшергән. Шуларның береһе мәшһүр курайсы педагог, яраучы Әдһәм Искужин. Үткән буаттың 70нче еллары уртаһында Әдһәм агай зур бәләгә тарына. Якын күргән достан яманы юк, авыр сакта әгәр ят булһа дип йырлана башкорт халыкларында. Кемдәрдер күрмәмешкә һалышканда Марат Мөхәммәтьян улы Әдһәм Искужинда 20нче мәктәпкә укытучы итеп эшкә алды. Һәм үзе юллап йөреп, уга Бассырның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелүенә өлгәште. Дәүләт органнарының уга мөнәсәбәте нисек булуын анына игътибар итмәенсә, мин аны һүзһез безнең икеләнү, һөйләшү, оҙаҡ һөйләшеп утырыуҙа булманы. Мин аны шул килгән сәғәтендә, килгән минутында эшкә приказ яҙып, беҙҙә эшләй башланы ул. Беренсе интернатта ҡурай түңәрәгенә йөрөү мәсьәләһен нисек ул йәйеп ебәргән ине. Менә ошо нәмә безнең 20нче мәктәптә лә ҡабатланды. Әдһәм Дин Исламович ул музыка өлкәһендә, мәғариф өлкәһендә, безнең мәдәниәт өлкәһендә искиткес тәрән эҙ ҡалдырған шәхес. Ҡулъяҙмала шулай уҡ арҙаҡлы замандаштарыбыҙ Мәхтүмә Ислам ҡыҙы Яхина, Әнвәр Закир улы Әсфәндияров һәм башҡа йөҙҙәрсә шәхестәр тураһында яҙылған. Мәхтүмә Исламовна аның уҡытыусыһы бит инде Әнвәр Закирович. Аларҙың икеһенең дә юбилейҙәре булды. Береһенә 70 йәш, икенсеһенә 80 йәш. Менә мин юбилейләренә арнап мәҡәләләр яҙа башланым. Шул яҙып бөттөмдә, шунан хәҙер уҡып ҡарайым. Ни өсөндөр теге мәҡәләләр бер-береһенә оҡшаш. Мен әйтәм, туҡтале, былай килешмәй бит. Был ҡабатлау сыға. Теге Мәхтүмә Исламовна тураһында, Әнвәрҙең уҡытыусы тураһында һөйләгәндә әйтәм инде, был уҡытыусы булып тыуған. Хоҙай биргән уға.
Әнвәр турында язһам, шул һүз тагы кабатлана бит инде. Шунан мин әйтәм, туктале, нигә уга тартынырга? Не ул шулай булырга тиеш тә ул. Укытучысына охшаһа насармыни. Мәктәптә бер 6-7 ел эшләнелә, шунан һуң фән юлын һайланы. Мәктәп әлбәттә күп нәмә югалтты. Һәйбәт укытучысын югалтты. Ләкин мин уйлайым, Фәнгә бер йондыз килде. Әйе, фәнгә бер йондыз килде. Башкортстан тарихы фәнендә ул үзенең тус һүзен әйткән кеше. Без ысынлап та ифрат якын булдык. Гаиләләремнән. Һәм шул хакланыла инде. Мәрхүмә Рәйлә Нигъмәтовна зур дәрәҗәле кеше иде. Медицина дәүләт университетының кафедраһында, фармакология кафедраһында мөдир булып эшләне. Һәм шунда яңа бер фармацевтика дигән факультетты оештырып җибәрде. Марат Мөхәммәтьян улы менән Рәйлә Нигъмәтьян кызының улдары Рафаил, кызлары Әлфия медицина юлын һайлаган. Килендәре Фәния һөнәре буенча инженер. Кияүдәре Фәрит Фәһим улы Мөхәммәтшин республиканың баш травматологы. Yeğenserleri Aliye, Aygül, yeğenleri Ural da meditsina yolun haylagan. Aybolat әле мәктәптә укый. Улым эшләй 21-нче шифаханала хирург булып, фән кандидаты, ул бүлек мөдире, бик танылган оста хирург ул. Аның 2 кызы менә медицина университетын тамамлайдар. Киявым танылган, мин горурланам киявым менән. Бик һәйбәт кеше. Ул республиканың баш травматологы, фән докторы, профессор. Мединститутта эшләмәй, ул эшләй республика Куатов исемендәге клиник больницаһының травматология бүлеге мөдире булып. Аның 2 улы, беренче улы быел Уралы травматолог булып эшләй башланы. Университет бетерде. Бәләкәй yeğenim Aybulat bik yaratam min alardı. Alar mini yaratalar. Daimi rəvəşdə bındalar alar. Ул 10-нчы класста әле укып йөри. Марат агай, бана һезнең кулъязмаларда, һезнең баласак китапта һезнең кызыгыз, улыгыз, киленегез, кияүгез һәм яңсәрләрегез бармы? Барыла бар. Димәк, алар да һезнең рухсаштарыгыз. Был зур бәхет. Мин бәхетле дип исәпләйм үземне.